Hey tit, og vælkomin til mítt video. Eg havi gjørt eitt video áðrenn um, at eg ætli mær at halda pausu frá síðuni. Men so kom eg í tankar um, at eg kundi gera video, har eg ikki skuldi koyra makeup á meg sjálva. So eg havi funnið nøkur ting, sum eg eri glað fyri beint nú, ella sum eg haldi eru verd at anbefala tykkum. Og tað, sum eg vísi tykkum, er sovorðið, sum eg havi keypt sjálv, og sovorðið, sum eg havi fingið, vegna eg havi havt, beint nú er tað pausa, samstarv við makeuponline.dk. Og so er tað sovorðið, sum eg havi keypt gjøgnum tambeauty.com. Og so eisini okkurt, sum eg havi keypt í Føroyum. Og eg ætli mær faktiskt at byrja við bustum, ella penslum. Eg havi, hetta er faktiskt tað, sum eg eigi av penslum. Eg havi ein sovorðnan lítlan koppi. Eg vaskaði mær bustirnar í gjár, og ja, vita um tað hjálpir fyri eyguni hjá mær. Bustir, sum eg vil anbefala tykkum, ella eg haldi eru verdar. Eg eri so glað fyri allar hesar her, men tað eru summar, sum eru, ella nakrar, sum eru mínar favorites, favorittar. Sum til dømis hendan dámar mær væl, frá Sigma. Hetta er highlighter-bust F35. Og eg eri eisini øgiliga glað fyri hesa. Angle Blending Brush. Hon kom við í einari Look Fantastic boks. Look Good, Feel Better. Hetta er ein stuðulsbust til kreft, kvinnur við kreft. Hendan brúki eg til brýrnar. Hon er frá Clean Color. Og so er tað, altso, hetta her er blending brushin E25 hjá Sigma. Hana dámar mær eisini, men tað er ein, sum hevur tikið hjartað frá hesari. Nei, tvætl. Tikið plássið hjá hesari. Eg komi at vísa tykkum hana um eina lítla løtu. Hendan her er øgiliga góð, slett ikki tað. Men hon er so, eg haldi, hon er ring at blenda við. So koma vit til nakrar aðrar bustir. Hetta er so tað, sum eg havi fingið kortsíðani frá, eg fekk tað faktiskt, ja, eina ferð síðsta ár. Seinni helvt av síðsta ár. Hetta er eitt, sum eg eri mega glað fyri. Multitask-settið hjá Real Techniques. Tað eru tríggjar bustir í. Hesar. Hesar brúki eg faktiskt til at koyra kontur á ella bronzing powder. Og hetta er tann, sum eg brúki at blenda við, sum hevur yvirtikið plássið hjá Sigma E25. Og hesa plagi eg at brúka til at koyra, hvat eitur tað? Blush á. Ella kinnareytt, sum man sigur. Hetta er eisini so, sum man kann bara boyggja. Og so strammar man band. So stendur tað. Eg brúkti hetta her, ella hetta er sera effektivt fyri, viss tú skal ferðast, ella eitt ella annað. Og so dámar mær eisini væl hetta her modellið. Ja. Og so til svampar. Ella beauty blendar. Ein, sum eg havi verið sera glað fyri, tað er hesin her frá Real Techniques. Eg elski, at hann er skák soleiðis, nei. Henda vil eg eisini anbefala tykkum. So havi eg akkurát keypt mær hesar her lítlu Bad Boys. Dít, dít. Eg havi ikki prøvað tær enn, og eg veit gott, hetta er bara roks at keypa. Men hann er sera góður til at fara undir her, og støðini, har tað er trongt at fara. Men hetta passar jú eisini undir her. Bara tað er eisini for, sum síggja, fyllandi yvir her beint nú. So ja, eg keypti mær hesar, og hesar havi eg keypt í Glimmur í Havn. Eg rokni við, man eisini fær tær her í Saltangará. Eftirsum vit eru við bustum, so hví ikki bara fara at tosa um, hvat eg reinsi bustirnar við, ella vaski tær við. Eg keypti mær hesi bæði. Hetta her er frá Real Techniques. Her er ein sovorðin gel shampoo í. Og ja, hon luktar ekstremt væl, haldi eg. Og so er tað hetta, sum eg brúki at vaska bustirnar við. Her eru akkurát sum trý, man kann velja millum. Og so tá eg, ja, eg vaski soleiðis nær, og tá eg skal hava vatnið úr, tá akkurát sum brúki eg endan her, bara her. Betri at eg vísi tykkum tað. Soleiðis nær. So vatnið fer úr bustini. Akkurát sum turki her. So ja, lat okkum fara til makeup. Eg fari at byrja við andlitinum. Primarin, sum eg eri øgiliga glað fyri, er hesin. Bara dunkurin er so ræðuliga lítil. Her eru 25 millilitrar í. Og, ella, jú, millilitrar. Men hetta her er, ja, eg dámi hann mega væl, og hann er gjøgnumsiktigur, og tá man hevur smurt hann á, tað er, følist akkurát sum babyhúð. Og eg haldi eisini, at foundation blívur smurt øgiliga pent á. So ja, men eg fari altso at prøva, tá hesin er uppi, fari eg at prøva okkurt annað. Eg dámar væl at prøva ting, so viss tit hava okkurt at anbefala mær at prøva, so endiliga sig til. Til foundation, BB cream, CC cream, ja, whatever. Tá dámar mær sera væl hetta. Hetta er True Match hjá L'Oreal. Farvan, sum eg brúki, er Rose Vanilla, men faktiskt so er hetta farvan, eg brúki, tá eg havi sjálvbrúnara. Hendan er for myrk hjá mær beint nú. Og eg brúki eisini hesa. Hendan er frá makeuponline.dk. Hetta er sera gott, viss tú skal bara vanligt út um dagin. Og eg kann vísa tykkum konsistensin, haldi eg tað eitur. Hetta er eitt sindur soleiðis tjúkt sum dagkrem. Aktivt. Men mær dámar tað ræðuliga væl. Hetta er, sum tit síggja, hann blívur akkurát sum pent smurt. Og sera væl dekkandi, skal eg siga. Hetta er. Ja, hetta er so concealerin, eg brúki. Og soleiðis sær pensilin út. Eg fari ikki at koyra hetta upp á meg. Eitt, sum eg eisini havi verið sera glað fyri, og eg vil anbefala tykkum, tað er faktiskt, man plagar at siga, hvat er betur, pudur ella krem? Eg vil siga, at tað er nemmari, viss tú ert akkurát byrjaður upp á at kontora, ella kontora, ja, viss man sigur so, so vil eg anbefala tykkum pudur. Tað er nemmari. Tú bestemmar sjálvur, hvussu voldsomt, ella hvussu nógva farvu tú vilt hava á. Hetta er so tað, sum eg eigi frá Passion. Tann farvan, eg brúki mest, er handan. Og hendan. Hetta havi eg so eisini fingið frá makeuponline.dk. Hetta her palettið er sera bíligt har beint nú. Eg meini bestemt, at tað kostar 99. So tað er vert at keypa. Og so fara vit aftur til hitt. Hetta er krem. Palettið. Hetta havi eg eisini fingið frá teimum, Makeup Online. Hetta er so krem. Eg havi prøvað at brúkt hetta nakrar ferðir. Tað kemur í ein spegli. Soleiðis nær sær tað út. Tann farvan, eg brúki mest, er hendan bananfarvan. Hana koyri eg faktiskt undir eygað. Og tað kemur akkurát sum, viss man vil læra tað ordiligt, í einari sovorðnari guide. Vegleiðing, eitur tað nokk á føroyskum, til hvat er hvat. Og tað er til ljósa húð, myrka húð og ordiliga myrka húð. Men slett ikki tað, viss tú ert nýggj til at kontora, so kann man jú eisini keypa hetta her og bara ikki koyra so nógva farvu á. Eg vildi altso anbefala pudur til ein nýggjan sum, ja, nýbyrjara. Og so koma vit til tað besta í verðini. Highlight. Hetta. Eg geri soleiðis. Tú skal ikki síggja meg. Hetta er eitt sovorðið palett við einari bust, sum er irriterandi. Eg elski hesar farvurnar. Hetta her er ein kremfarva, ella krem highlightari. So ja, eg veit ikki ordiliga, hvat eg skal siga um hetta. Hetta her er, kanska eg kann swatcha tað fyri tykkum. Eg koyri faktiskt bara á hondina sum eg koyrdi CC Cream, ja. Frá Sleek. Eg byrji við hesari farvuni. Og so fari eg henda veg. Hetta er so farvurnar. Hetta er mega lekkurt, og hetta fæst eisini hjá makeuponline.dk. So fara vit til eyguni. Eg havi faktiskt ikki tikið nakrar eygnaskuggar upp, tí eg haldi ikki, eg havi nakran. Sorry, ein must have eygnaskuggar beint nú, palett. Men eg veit, at møguliga systir mín fer at keypa mær eitt, og eg havi bestilt eitt, sum eg havi viljað havt leingi. Men eg vil anbefala hetta. Hetta er mín yndis eye primeri. Eg bestilti frá Makeup Revolution. Og har var so ein, hvussu eitur tað? Ein mysterious bag við, hvis man bestilti fyri so og so nógv. So eg vildi prøva tað, at vita, hvat man fekk. Og ímillum annað var hesin her í. Og eg havi verið sera, sera glað fyri hann. Og her er eisini nógv í. Eg veit bara ikki, hvat er í her beint nú. Merkið er Fade Away. So hesin er eisini eitt, sum eg vil anbefala tykkum at keypa. So er tað mascara, sum eg haldi er super. Tann fyrsta er frá The Body Shop. Mær dámar hana sera, sera væl. Tí man fær eitt so kraftigt smoky eye look av henni. Hetta er so bustin. Og mær dámar væl so eitt ekstremt look, tí at eg dugi faktiskt ikki at ganga við vippum. So eg vil helst hava okkurt, so man sær, at eg havi vippur. Tann næsta er so hendan. Hana fekk eg í jólagávu. Í ein sånn pakka. Soleiðis sær tann bustin út. Akkurát sum hon er bogað niður eftir. Hendan er eisini øgiliga góð, haldi eg. Hon akkurát sum spreiðir tær út eftir, so tær ikki eru klumputar. Eingin av hesum klumpar, faktiskt. So ja. Hesar báðar. So til eygnabrýrnar. Eg liti mín eygnabrýr. Men eg fylli tær eisini út aftaná, altso tá eg sminki mær og sovorðið. Tá plagi eg at brúka Brow and Liner Kit frá The Body Shop. Tað sær soleiðis út. Eg havi átt tað leingi, og tann farvan, eg brúki mest, er handan, men eg plagi at blanda tær, tí hárið hjá mær er so myrkt. Her eigur at vera ein bust til, eg veit bara ikki, hvar hann er beint nú. Og tað kemur við ein spegli eisini. Og so koma vit til varrarnar. Hetta var ein, sum eg keypti mær í summar, haldi eg tað var, í fjør. Man fær hann í forskelligum litum, men hetta er bara so ræðuliga lekkur ein, haldi eg. Hon er so dydislig. Her. So til dømis til dagbrúk. Hvis man fer at shoppa ella eitt ella annað. Ella føðingardagar. So haldi eg, hendan er genial at koyra. Tí at hon er ikki so, like, bang in your face. Man fær hana í forskelligum litum, og hendan er frá tambeauty.com. Tambeauty.com. Eitt, sum eg elski, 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 eru, eg fái ikki allar í hondina. Hesar. Matte Me Liquid Lipstick. Og eg eigi so tríggjar lip linerar eisini. Farvurnar eg eigi eru Bittersweet. Tað er hendan. Og so er tað Shabby Chic, haldi eg man sigur. Úttalar hetta. Og so er tað Petal. Og Brink Pink. Hetta er ein testari eg fekk. Og Rioja Red. Og Flamingo Purple. Henda farvan er øgiliga lekkur, altso. Og liplinerarnir eru Nude og Roseberry og Shabby Chic. So koma vit til sjálvbrúnara. Nú er tað tann tíðin, at vit kvinnur og møguliga eisini menn vilja hava eitt sindur av farvu. Og tann, sum eg elski at koyra á, er hesin. Tað eg havi at siga um hetta er, at tað blívur javnt smurt. Tað heldur væl. Og farvan er ikki so ræðuliga intens, haldi eg man sigur. Akkurát sum tú blívur ikki, eg havi prøvað sjálvbrúnarar, sum man blívur simpelthen bara appelsingulur av, og eftir nakrar dagar so byrjar tað bara at flesa allastaðni. Tað er ikki soleiðis við hesum. Hesin her heldur í fýra dagar, haldi eg. So skal man byrja at smyrja á aftur, ja. Akkurát sum hann flekkar ikki, hesin her. Og tað er eisini eitt gott tekn fyri meg, í hvørt fall. So ja, eg vil sterkt anbefala hendan her. Man fær hann eisini í forskelligum farvum, ella farvum, nuansum, hvussu brúnur man vil vera. Mín er medium til dark skin, tí eg vil hava akkurát sum ordiliga farvu. Eg eigi eisini ein, sum er til fair til medium skin, kann man eisini fáa. Man fær hann faktiskt allastaðni, haldi eg. Miklagarð í hvørt fall. Og í Matas í SMS havi eg so í hvørt fall sæð hesar her. Hetta var so video fyri í dag, og eg hopi, tit hava ein ordiliga góðan dag, øll har úti. Takk fyri, at tú tók teg við, og viss tú hevur okkurt at makeup, sum tit vilja anbefala mær at keypa, sum tit halda er gott, so endiliga sig mær frá. So fari eg at prøva at testa tað. Bye so leingi.